Alors, donc, d-nini ɛeslama-k, Mass Qasi Bussaɛd, s lferḥ d ameqqran ass-agi i nesteṛḥeb yes-k. S wayagi, vous n'êtes pas quelqu'un qu'on va présenter parce que vous vous passez de présentation, vous êtes connu dans notre région, dans notre pays, vous êtes connu un peu partout, donc vous vous passez de présentation. Ass-agi, Mass Qasi Bussaɛd, anaẓur ameqqran, mačči nekkni ara t-id-yinin, d l'art i ixeddem i t-id-yeqqaren. Neɛreḍ-it-id u yusa-d ɣur-neɣ, u nefreḥ mliḥ, mliḥ mi yefka azal i uneɛreḍ-agi, neɛreḍ akkagi. S wakkagi, ass-agi, ad nzux imi d-tusiḍ ɣur-neɣ. Ad nzux u ad nernu, u nessaram, mačči d tamezwarut, mačči d taneggarut. Ad nernu. S yisem-iw nekkini, s yisem n Ɛebdennur, s yisem n tous les éléments de l'association, de la communauté kabyle yettɛicin dagi di Colorado, nous vous souhaitons la bienvenue. Ass-agi, ilaq ad d-nini belli tusin i d-yusa ɣur-neɣ unaẓur ameqqran Qasi Bussaɛd, c'est par rapport ar yennayer de 1975 i yesɛan azal ameqqran. C'est pour ça i d-niwi anaẓur ameqqran, c'est par rapport à la grandeur de l'événement. L'événement-agi ɛziz fell-aneɣ, niwi-d achanteur ɛzizen fell-aneɣ. Nessaram kra sɣur-s, kra sɣur-neɣ, l'événement-agi ad d-iffeɣ, c'est le plus beau événement. Wa d-iniɣ belli, donc, l'événement-agi, le gala-agi, la célébration-agi n yennayer, ad yili le 17 janvier. Donc le vendredi-agi d-iteddun akkagi, le 17 janvier. Et on essaiera de faire tout le nécessaire, yal yiwen de son côté, pour réussir l'événement. Donc, ur nettɛeṭṭil ara, déjà atni d aɛyan, seg voyage i d-kkan, ad sen-nefk awal i Dda Bussaɛd, ad d-yefk awal-is par rapport à ça. Ad iniɣ azul merra fell-awen, azul merra i Leqbayel-nneɣ, ama i yellan dagi Denver, bien sûr. S lferḥ d ameqqran. Aql-aɣ akken i nettwali, s lferḥ d ameqqran i d-nusa ɣur-wen, surtout aql-aɣ nufa-ken-id dagi, ama d Ɛebdennur, ama d keččini. I ɣ-d-immugren ar dagini s ijeǧǧigen. Tettaram-aɣ-d d ilemẓiyen akkagi. Mi ara d-nas akkagi, ad naf lɛibad-nneɣ, Leqbayel-nneɣ, di lɣerba, mmugren-aɣ-d s umager am wagi. Vraiment, nettuɣal d ayen akk, nettuɣal d imecṭuḥen, nettuɣal d, yeɛni, vraiment, s yiwen n lferḥ d ameqqran i yettilin yid-neɣ. Tmugrem-aɣ-d, tanemmirt-nwen. Ncallah, nekkni daɣen ad nili akken i qqaren la hauteur, bien sûr. La hauteur de l'événement. Newwi-awen-d abeḥri n tmurt d'abord, newwi-awen-d rriḥa akkit n tmurt, ijeǧǧigen n tmurt, ijeǧǧigen-agi-nwen daɣenni, tanemmirt tameqqrant i ijeǧǧigen-agi i ɣ-d-tefkam dagini, s i ɣ-tmugrem. Ncallah, ncallah tameɣra-agi-nneɣ akkit ad tili d ijeǧǧigen akkit, ad tili d lferḥ akkit, ncallah ad ken-nessefreḥ, ad wen-nekkes lxiq, ad ken-id-nesmekti ciṭuḥ di leɛwayed-nneɣ n tmurt, ahat llan aṭas ur d-nusi ara ar tmurt, ahat aṭas i yellan ɣaben ɣef tmurt. Ad sen-d-nawi ciṭuḥ tuɣac-nni-nneɣ n tmurt, leɛwayed-nni n tmurt, ncallah ad ten-id-nesmekti, d wigi d Leqbayel-nneɣ. Leqbayel-nneɣ ilaq ad neddu. Dagi tura i d-ttbanen Leqbayel, mi ara dduklen akka, akken i yella i nexdem dagi Chicago, vraiment, vraiment, ulac awal i s ara ad cekkreɣ. Ayen akk tiddukla-nni, ncallah ad tili daɣen dagi tiddukla ɣur-wen. Wa nkemmel daɣen at temdinin nniḍen. Tanemmirt-nwen, aql-aɣ d yid-wen. Aql-aɣ d yid-wen. Ncallah d tameɣra ara yilin di la hauteur akken i qqaren. Ncallah ad nferḥ akkit, ncallah ad nferḥ akkit. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Mass Qasi Bussaɛd. Donc, ad wen-d-iniɣ timlilit le 17 janvier. Ncallah, on va faire de cet événement un des meilleurs événements qui puisse exister. Tanemmirt. Ar ass n lǧemɛa, ncallah. Tanemmirt-nwen.